Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan nikmat sarto karunia-Nyo kapado kito nan basamo, sehinggo kito bisa berhadir melaksanakan salat subuh berjamaah. Salat dan salam kita mohonkan kepada Allah, semoga disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni nyo Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah seperti nan kita rasakan sampai saat kini. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, kini Kamis kita lanjutkan kajian fikih awak. Kini sampai awak kapado yang kaduo daripado syarat salat. Wa tsaniha, ai tsani syuruti sholati. Yang kaduo dari salat, dari syarat sahno salat, atau taharatu badanin, yaitunyo suci badan. Syarat nan kaduo dari sah salat awak, kok ka salat awak, syarat nan kaduo. Nan partamo kan suci daripado hadas, nah. Nan kaduo lai suci badan awak. Suci sagalo badan awak. Wa minhu dakhilul fammi wal anfi wal ainaini. A nan masuak kategori badan ko jo. Masuak jo muncuang awak, iduang awak, duo mato awak, itu masuak dari badan awak tu, bahagian dari tubuah awak. Jadi suci lo duo mato awak ko, mato, alai, iduang. Sudah iduang, muncuang awak. Tu taharah nyo tu, suci nyo tu. Jadi, mulai dari tubuah awak ko lah, jasad awak ko, fisik awak ko, ko kasadoe ko, suci nyo ko. Mulai dari kapalo awak, terpik-terpik kasadoe, masuak sagalo lubang-lubang itu, iduang awak, mato awak, alai. Tamasuak jo muncuang awak tu gai, tu suci nyo tu. Jadi, kalau lah baitu, nan masuak jo kategori badan itu tadi, itu jo harus suci. Tajibu taharatuhu. Wajib suci nyo tu. Wajib barasiah nyo. Kalau indak, bang, tu ndak sah salat awak. Jadi, kalau seandainya ndak suci dari najis doh, ndak sah salat awak sebelum nan najis tu tadi, nan ado dari tubuah awak tu tadi, kalau indak dibarasiahan, mangko ndak sah salat awak. Jadi, dipareso-pareso nah badan awak lo, banajis nak badan awak, banajis nak anu awak, anggoto tubuah awak. Nah, carilah pareso-pareso tu. Jadi, sagalo yang ado di dalam tubuah awak, nan masuak kategori badan awak, ajo nyo tu, ndak sah salat awak kalau seandainyo alun dibarasiahan doh. Kalau seandainyo awak mamakan sesuatu yang bernajis, kalau makan nan banajis ko, nan awak makan tu banajis, ndak sah jo salat awak sabalum awak basuah muncuang awak, Karano makanan najis tu sampai ka muncuang awak, kalau seandainyo alun awak basuah muncuang awak tu lai. Nah, jadi nan kaduo, syarat nan kaduo, atau yaitunyo suci badan. Sasudah suci badan alai, apokoh badan ciek je? Ndak. Wa malbusin. Alah suci badan awak, tubuah awak, diri awak ko tadi ya, jasad awak ko, lah suci neh, barasiah neh, a nan barasiah lai, nan dipakai, pakaian awak. A nan awak pakai di dalam solat. Di sampai pakaian awak apo lai? Tu tampek sumbayang awak. Pokoknyo istilahnyo malbusun. Malbusun ko artinyo nan dipakai. Di dalam proses awak malaksanakan solat, a nan awak pakai di dalam palaksanaan solat tu. Kok baju awak, kok salamiri awak, kok kupiah awak, talakuang awak, kain awak, sajadah awak, tu nan dipakai lah pokok e. Atau suci lah dek tu. Badan awak di dalam e ko. Suci badan awak dari najisnyo. Nah, mulai ado badan tadi, lengkap kasado e. Sasudah tu suci ciek lai. Malbusun, nan dipakai. Tamasuak wa ghairi, dan salain nan dipakai lah, daripado min kulli mahmulin lah, a nan awak tangguang di dalam diri awak ko, di dalam badan awak ko. Cubo awak etong kini, kalau di lua ado talakuang, berarti talakuang harus suci lo neh tu. Di dalam talakuang tu, ba, ado babaju gai. Ado lo kok pakai anak talakuang gai, contoh e. Pakai nyo tu. Kok ado pakai masker gai, suci lo neh. A nan awak pakai lah tamasuak min kulli mahmulin lah. Tamasuak a nan awak tangguang, a nan awak lakekan. Kok ado pakai jam, cincin, a lai nan lakek dek awak. Lengkap sado e tu. Jadi, suci lo nan awak pakai. Walaupun sesuatu nan awak tangguang tu tidak bergerak dengan gerakan awak. Ndak bergerak gai doh dengan awak gerak tu. Contohnyo tu, nan ndak bergerak dengan gerakan awak. Contoh, kalau cincin tu, kan ndak manggarik gitu, ndak. Tapi kalau iko, ko bergerak, ya. Nah, sesuatu yang bergerak. Nah, sesuatu yang bergerak ko sabananyo, ko hati-hati lah awak. Kadang-kadang ko ado ibu-ibu sujudnyo ba, talakuangnyo taimpik dah di tampek sujadah awak. Indak, iyo indak. Kalau awak sujuik, dilampauan ndak anu, talakuang awak tu ka tampek sujuik awak? Iyo atau indak? Indak. Baik ibu sujuik ba model e. Indak balampauan ndak tampek sujuik awak tu ka awak? Indak, ndak buliah doh. Sesuatu nan bergerak, ndak buliah lah malampau taka. Ado nan pakai surban ko, anu lampau lo ka tampek sujuik, ndak buliah. Ko kan sesuatu nan bergerak, anu ko. Ndak buliah, takah tu ndak buliah lampau, takah tu ndak basangajo lampau tampek sujuik, wai, ko nyo. Nah, ndak buliah sesuatu yang menutupi kaniang awak dari tampek sujuik awak dengan sesuatu yang bergerak. Nah, poinnya kini adalah sesuatu yang dipakai. Nah, tu apo lai? Wa makanin yusalli fihi. Suci lah ciek lai tampek. Oh, bapisahan ko, eh. Tampek ciek lai. Suci tampek nan awak sumbayang di tampek tu. Lah, kalau seandai sumbayang awak, di ma tampek sumbayang awak? Tampek tu harus suci lo neh tu. Kalau ndak suci, ndak sah salat awak tu doh. Kalau baju ndak awak pakai, nan awak pakai tu sado ndak suci lo, ndak sah lo tu doh. Nyo syarat e harus suci neh. Suci badan awak, suci nan awak pakai, tu suci lo tampek sumbayang awak. Tampek sumbayang awak. Kok sajadah awak lah namo e, atau kok lapiak lah namo e. Dari ma suci e adolah an najisin, najasin, dari najis yang ghairu ma'fu anhu, nan indak ado dimaafkan. Berarti najis e ko najis nan indak ma'fu anhu, ko nan najis yang indak ado toleransi e, indak dimaafkan namo e. Itu nan namo najis ma'fu anhu. Jadi, suci awak di tampek sumbayang awak tu. Kama awak ka sumbayang, di ma tampek e, Berarti harus suci nyo tu. Jadi itu nan katigo tu. Jadi dalam syarat sah solat tu, yaitunyo suci badan, suci pakaian, suci lo tampek awak dari yang bernajis. Berarti ndak buliah badan awak banajis tadi doh. Berarti tampek awak, tampek sumbayang awak ndak buliah banajis doh. Nan bapakai ndak buliah banajis doh. Fala tasihhu shalatu ma'ahu walau nasiyan au jahilan biwujudihi au bikaunihi mubtilan. Ndak sah salatnyo doh kalau seandainyo banajis. Walaupun nyo lupo bana. Walaupun nyo bodoh, ndak tahu, ko najis ko ma cek. Nyo ndak tahu. Kalaupun nyo ndak tahu, berarti nyo ndak baraja. Walaupun takah tu, pokoknyo nan banajis, ado najis di badannyo, ado najis di pakaiannyo, ado najis di tampek salatnyo, maka tidak sah salatnyo. Nah, berarti memang harus taharah nih, harus barasiah, harus suci nih. Jadi, walaupun awak bodoh, berarti kalau bodoh, ndak tahu awak, "Oh, najis iko kiro," berarti tando ndak baraja. Ndak tahu doh. Nah, ndak sah salat tu. Walaupun nyo contohnyo lupo. Ah, ko lupo ko mah, ndak tahu ko najis doh. Tidak sah dengan adanya najis. Karena keadaannya tu, keadaan dari yang bernajis itu adalah membatalkan. Karena kata Allah Ta'ala, "Wa thiyabaka fatahhir." Surah ado? Al-Mudassir? Muzammil, Al-Mudassir? Mudassir nah. "Wa thiyabaka fatahhir," kato Allah Ta'ala, kalau untuak pakaian, mangko barasihanlah pakaian awak tu tadi. Nah, jadi harusnyo suci barang badan awak, suci pakaian awak, suci tampek awak daripado bernajis. Ado ampek bagie tu yang indak dimaafkan, kok adonyo di dalam pakaian awak, atau aia yang ado ka jamban gai. Nah, itu namo paralu awak mangatahui nama nan pambagian-pambagian dari najis tu tadi. Kamudian, alai, ado lo hadis Nabi, wa li khabari syaikhaini. Ado hadis duo syekh yang diriwayatkan oleh duo syekh ko, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi, kalau seandainyo awak berpakaian pakaian bernajis, mako barasiahan dulu. Kok ado tampek-tampek bernajis, tampek solat tu barasiahan dulu. Kok badan-badan awak bernajis, barasiahan dulu. Nah, sehinggo diketahui bahwasanyo nan syarat nan kaduo dari solat tu tadi adolah suci badan, suci pakaian, suci tampek dari yang bernajis, karano ado Allah Ta'ala mamarintahkan, "Wa thiyabaka fatahhir," pareso pakaian awak. Jadi, barasiahan pakaian awak, sehinggo baru awak solat. Tidak ada masalah kalau seandainyo najis ko tadi berhadapan di sampiang badan awak. Berhadapan najis ko muhadzah li badanihi. Berhadapan najis ko tadi di badan awak, tetapi makruh tu kalau seandainyo berhadapan seperti berhadapan najis. Kalau seandainyo ado najis, tapi nyo ndak di tampek, ndak di baju awak doh, indak di pakaian awak doh, indak di tampek awak doh, nyo badakek nyo atau badadoan jo awak, tapi nyo indak di badan awak, indak di pakaian awak, indak di tampek solat awak, tu ndak ado masalah doh. Tetapi makruh kalau nyo di hadapan awak bertantangan, aduh, ko tu najis tu. Ha, tu cuci, ha, namonyo di muko tampek sumbayang awak tu. Makruh. Tapi nyo ndak ado masalah doh. Ha, mangko tantu, paralu lo awak tu. Dibarasiahan je lah. Awak sumbayang ko di muko awak, nampak awak ka madok kiblat tu. Cik anjiang ado di muko awak tu, apa tu. Ha, nyo sih tidak ada masalah, tidak mempengaruhi, tidak membatalkan salat. Tapi justru makruh kalau pasoknyo salat sambil buang-buangan. Walaupun nyo indak malakek di badan awak, walaupun nyo indak malakek di pakaian awak, walaupun nyo indak malakek di dalam tampek pakai, tampek salat awak, tetapi kan berhadapan gitu. Ah, nampak tu satantang aja awak. Satantang aja awak anu tu tadi. Ah, najis tu tadi, makruh tu. Hah? Ah, rancak dibarasiahan. Mangko paralu memang hal-hal yang sifatnyo berkenaan dengan persiapan solat awak, iyo memang harus siap neh. Barasiah badan, barasiah pakaian awak, barasiah tampek awak. Raso e nan takah-takah tu, kalau tampek, tantu nan labiah rancak tu adolah di surau atau di musajik. Kalau baju awak, iyo tantu di awak nan tahu tu je. Kalau seandainyo awak lah sudah karajo, kan tantu di awak kama baju awak ka tadi lakek sagalo macam. Mangko sebaiknyo awak mandi atau ganti pakaian. Mangko kalau nampak namo urang tuo dulu, guru-guru tu, kalau nyo bawuduak, yo baju ko bapisah sajo. Babukak baju tu bageongan, ado tampek gantuang sajo. Kok BAB nyo, BAB tu yo bana sampurna nyo tu, barasiah kainnyo tu, dak langsuang dipakai sakali tu. Kadang-kadang di sekitaran anu tu, toilet tu banyak kotoran-kotoran, gai. Malantiang, gai, ko malantiang itu sagalo macam, gai. Mangko barasiah nyo dilapehan, sehingga sesuatu nan ka awak pakai di dalam pelaksanaan solat, yo harus yakin awak, yo suci nyo, suci dari najis. Mangko e ado dibuek tampek gantungan supayo barasiah. Nyo memang ado hal-hal yang berkenaan dengan pakaian ko tadi, ko ado karajo awak dibedaan. Karajo yang sifatnyo fisik, tapi kok karajo contoh ka sawah, babedaan, baju ko baju ka sawah. Sudah nyo tibo wakatu sambayang, nan baju ko tadi dibasiahan, kemudian dibukak ganti jo pakaian solat. Kalau bapak nan laki-laki tu nyo buek kain saruang. Nan buka baju sawah tu, diganti kain saruang. Sambayang di tampek. Tasarah lah di ma tampek. Di siko kan tampeknyo au makanin, di ma nyo tampek ni tasarah lah. Nan awak nan ka sambayang di situ. Pokoknyo barasiah deh. Mau di ateh batu, di pondok, kalau urang ka sawah tu kan ado tampek-tampek tu pakai daun pisang, gai. Iko sagalo macam, ya. Nah, itu hal-hal yang berkenaan dengan anu tadi, anu apa tu? Tentang syarat nan kaduo. Wala yajibu ijtinabun najisi fi ghairi sholati. Ndak wajib gai awak manjauahan najis doh kalau di lua solat. Ko najis kan? Ko tialah kalau awak ndak solat mah. Ndak wajib bana awak manghindar dari itu. Kalau nyo najis ka, bakambang lo lapiak di sinan. Itu makruh. Manga dipaso nyo sinan deh. Jadi sijauah cik canjiang tu. Buang aja cik tu dulu, barasiahan sumbayang lah sinan. Tapi kalau seandai awak indak solat doh, di lua solat, ndak manga-manga doh, ko motota lah awak, ko galak-galak awak, ko sadang duduak-duduak awak, di sampiang awak tu ado canjiang namonyo. Itu ndak ado masalah, ndak wajib gai awak manjauah doh. Tapi kalau seandainyo babaun tu manga lo di sinan juo duduak deh. Buanglah deh, kan, dia kato. Tapi secara kaji, ndak ado wajib gai awak manghindarinyo doh. Ndak wajib gai awak manjauhi dari najis tu tadi kalau seandainyo di lua solat. Salanjuiknyo, indaklah wajib awak manghindari tampeknyo najis, salain malumuri, tadammuhi. Jadi, ndak wajib lo ciek lai manghindari tampeknyo bernajis tu tadi, salain malumuri najis tu di badan atau pakaian. Kalau seandainyo anu, nyo, apo namo tu, galimangan namo tu. Nyo galimangan ko najis ko. Bagolek-golek di najis tu. Nyo galimangan badannyo jo najis tu. Atau bajue, maka itu adalah haram. Fahuwa haramun bila hajatin. Kalau takah tu namo haram. Anu ko, ko najis ko. Kemudian bagolek-golek badan di sinan. Diosok-osoknyo kan najis tu. Atau pakaiannyo, nyo galimangan jo najis tu tadi. Mako itu adalah haram karajo itu. Ah, kabutuahannyo tu. Ah, guno e tu. Fahuwa haramun bila hajatin. Haram karena ndak ado hajat, ndak ado kabutuhan untuak manggalimbangan tu doh. Digalimbangan najis tu, baju awak ka sinan, kan najis tu. Ah, tujuannyo. Kan ndak ado takah tu doh. Kecuali kok ado lo ubek deh. Ah, ubek e tu, ubek e galimbangan baju tu jo najis e. Kok ado lo takah tu, ado kabutuhan, tantu ndak masuak aka doh. Sia lo kiro-kiro guru e tu, tukang ubek e nan ubek e bagalimbangan jo najis tu baju e, atau bagolek-golek di najis tu. Ah, hal-hal demikian itu adalah haram. Apo itu najis? Najis itu ada menurut syarak, wa huwa syar'an, kito caliak najis. Najis itu menurut syarak adalah kotoran mustaqdzirun, nah, kotoran yamna'u sihhatas sholati, yang bisa mencegah sahnya salat, haitsu la murakhkhasin, yang tanpa ada keringanan. Nah, tu definisi najis. Jadi, najis iko kotoran, yang kotoran iko mencegah, yamna'u sihhatas sholati, yang mencegah atau yang menghalangi sahnya salat. Ndak sah salat awak doh dek najis ko. Manjadi terhambat sah salat awak dek gara-gara najis ko tadi. Itu yang disebut najis. Yang sakiro-kiro baa, yang tanpa ada keringanan. Ndak ado keringanan yang membenarkan awak untuak malakekan badan awak ka najis tu doh. Kan disabuik tadi tu haram tu karajo manggalimang-galimang badan yang disebut dengan tadammuhi. Tadammuhi ko adalah manggalimangan. Manggalimang ko apo ko, manggumuli. Ah, maksudnyo takah tu lah. Ah, itu kalau seandainyo karajonyo, bajuanyo, campuannyo, galimangannyo najis tu haram. Badannyo anu ajo najis haram tu. Nah, apa yang disebut najis tadi? Mustaqdzirun yamna'u sihhatas sholati haitsu la murakhkhasin. Najis menurut syarak adalah kotoran yang mencegah atau yang menghambat atau yang mengganggu sahnya salat sakiro-kiro tanpa ada keringanan. Istilahnyo ndak ado doh keringanan awak untuak mampaguno najis tu. Nah, kalau awak anu, awak lakekan najis tu ka badan awak, ka pakaian awak, ka tampek awak, atau ado banajis di badan awak, di pakaian awak, salat awak, akan tercegah salat awak tu. Ndak sah salat awak doh. Nah, berarti baa lai, awak harus menghindar dari najis. Jadi disebutkan, awak harus menghindari najis. Pokoknya, segala sesuatu yang haram untuk mendapatkannya, memperolehnya, atau kalau ingin juo awak, jan sampai ado najis tu di badan diri awak. Seperti a tu, nah, najis ko contoh e. Karautsin, seperti tai. Cirik tu baso awak tu. Nah, tu cirik tu najis. A lai, baulin, baul. A tu baul tu? Baul ko adolah kajamban. Kajamban awak, cirik awak tu najis tu. A lai, yang walaupun ada keduanya itu adalah dari cirik atau kajamban dari buruang dan ikan dan bilalang dan barang yang tidak ada nyawa yang mengalir atau dari hewan yang dimakan dagiangnya menurut al-asah. Jadi, seperti itulah kiro-kiro nan cirik ko tadi, kemudian nan kajamban ko tadi, itu adolah najis. Jan diparatian badan awak, jan sampai lakek kajamban ka badan awak, ka baju awak. Mangko katiko, kan katiko awak kajamban, apolagi banyak laki-laki, kok kajamban tagak je, diparatian jan sampai malantiang kajamban e ka sarawa. Mangko urang tuo-tuo awak tu barhati-hati bana, eh. Takah di pesantren tu ndak ado pakai saruang ko deh. Ah, sabab kain saruang tu, ndak dibaok katiko nyo bawudu, ndak dibuka kain saruang tu, pakai sapendek lai. Hati-hatinyo dalam ka jamban. Takah tu lo dalam BAB, buang aia gadang. Buang aia gadang tu, yo steril lah, agak terhindar pakainyo tadi dari potensi untuak kanai dek cirik tu tadi. Karano cirik tu tadi najis. Kalau najis, baa, tercegah sah salat tu dek, terhalang dek, berarti ndak sah jadi dek, sabab terhambat dek. Ko najis, baa, mako sah nyo salat, diambek dek najis, baa, jadi ndak sah salat awak doh. Berarti baa lai, harus menghindar awak dari najis. Jan malakek najis tu di badan awak, jan malakek najis tu di pakaian awak, jan ado najis tu di tampek awak. Kalau seandainyo basitang-tangannyo di muko awak, tacirik-cirik tu tadi, ya. Ha, tu makruh tu. Walaupun ndak di tampek suci babana, tapi basitang-tangan di muko awak, makruh tu. Walaupun sebenarnyo itu tidak mempengaruhi sahnya salat, tetap salat awak sah. Tapi awak pasonyo jadi makruh. Lah, jadi itu kaji awak bahwasanyo nan kaduo ko kan panjang carito lai, Pak. Panjang pembahasan berikutnyo lai terkait dari badan awak, pakaian awak, kemudian tampek suci daripado najis. Di lua salat, kalau awak lai ndak sadang salat doh, ndak baa doh. Ah, koti lah ka lakek najis tu. Lakek lah, tapi awak kan ndak salat doh. Nah, tapi ndak diwajibkan untuk menghindari dari najis tu tadi doh. Ndak wajib tu doh. Kalau di lua salat. Tapi bagelimang-limang, bagolek-golek di dalam najis, itu tetap haram. Nah, tapi kok ado manempel, ndak wajib doh untuk menjauhinya. Tapi kalau awak akan salat, maka wajib tu suci dari yang bernajis. Sabab ko hati-hati awak, bapak-bapak, ibu-ibu, mangko ambo tegaskan takah ko, untuak ambo sandiri juo, iko mancegah sahnyo salat. Ndak sah salat awak doh. Kasai ka awak lah salat, tapi awak ndak mamparatian kasucian pakaian awak doh. Ndak mamparatian kasucian badan awak dari najis doh. Ndak mamparatian tampek sambayang awak tu suci dari najis, salat awak ndak sah doh. Karano itu syarat sahnyo salat awak. Syarat ko baa? Mangko ka sah salat awak panuah syarat e. Ah, syaratnyo suci badan awak dari najis. Suci nan awak pakai. Ko ndak baju ciek je doh, nan awak pakai. Ah, nan awak pakai di dalam salat, awak nan tahu. Ah, nan awak pakai, mulai nan di lua sampai nan di dalam e. Ah, mangko tamasuak pakaian-pakaian dalam tu, paratian kadang-kadang lah ado bekas sajak ka jamban ni pakai jo lai. Jan dipakai lai, ganti. Karano barhati-hati. Karano a nan disebut dengan najis tadi, mustaqdzirun yamna'u sihhatas sholati haitsu la murakhasin. Karano najis itu menurut syarak kotoran itu. Kotorannyo nan baa? Kotoran yang kemudian bisa tercegah sah salat awak. Ah, contoh e, tu mah tadi. Ah, cirik, kemudian ka jamban awak, tu najis tu. Ah, mangko diparatian awak gaek katiko awak buang, mambasuah anu tu tadi, iyolah sampurno barasiah e. Kok ka jamban awak, sampurno basuah e ka jamban awak, baru dilakekan sarawa lai. Kok alun jo lai, sasudah tu nyo nempel jo lai, manitiak jo lai. Ah, barati ndak sah salat awak dek doh. Sabab awak raso-raso lah salat jo awak. Awak iyo kecek lah salat, awak iyo bana lai ko kecek awak. Tapi awak ndak barasiah. Mangko satiok kitab-kitab fikih ko banyak kajiannyo dulu tantang masalah syarat sah salat. Tantang bawuduak ko tadi lah, kok tantang kasucian awak di dalam malaksanakan salat. Awak lah maraso diri awak ko lah salat. Iyo lah awak karajoan mah. Lah tagak awak, lah ruku awak, lah sujuik awak, iyo. Tapi untuak syarat sahnyo salat, nan kaduonyo suci lo badan awak dari najis. Kalau sabalum kan suci dari hadas. Hadas tu mangau, hadas ketek bawuduak awak, hadas gadang mandi awak, baru suci awak dari itu. Itu kan sifatnyo, kalau nan hadas kecil takantuik awak, bawuduak liak tu. Kalau hadas gadang, Kok berjunub awak, mandi awak. Lah, awak bahas lo baa tata cara mandi awak. Pasang niaik ko sagalo macam kan. Lalu kemudian apo lai? Harus mamparatian pulo badan awak. Nah, a nan paratian lai? Baju awak, pakaian awak nan pakai dalam solat. Kadang-kadang nyo mamakai, contoh mamakai kupiah, kupiah nan dipakai lupo nyo pareso. Kupiah ko adalah banajis, contoh. Manga kupiah dipakai? Kalau seandainyo nyo banajis, tingga barasiahan dulu. Atau pakai surban. Ah, nyo pakai surban. Ah, nan surban salamiri ko tadi, tadi tu banajis. Ah, berarti harus manjadi perhatian. Hal-hal seperti itu, membahasnyo ko mungkin biaso, tetapi itu akan mempengaruhi terhadap sah atau tidaknyo salat awak. Kalau sah ko baa, baso awak e ko, ndak ditarimo salat awak doh, tu lah istilah tu. Walaupun itu kan keputusan Allah Taala tu, nan manarimo atau tidak manarimo sumbayang awak. Tapi secara ilmu kan lah ditunjuak takah tu. Untuak tahu awak salat awak ko sah atau tidak, lah dijalehan, lah ado di dalam kaji awak. Kok dalam Al-Quran kan lah jaleh lo tak? "Wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir." Nah, itulah ado di dalam surat Al-Mudaththir. "Ya ayyuhal mudaththir, qum fa'andzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Jadi, hai urang-urang basalimuik, jan basalimuik lai. Ha, berdiri lai, qum fa'andzir, bangkit, beri kabar patakut. Jadi, ada kata-kata wa thiyabaka, pakaian. Wah, sungguah pun disabuik pakaian, nan ka awak agiah pakaian tu badan awak. Berarti badan awak barasiah, kemudian awak manutuik aurat awak tu jo pakaian awak, barasiah lo neh. Tampek awak ka sumbayang, barasiah lo. Dari ma barasiah, eh? Dari najis. Lah, semoga iko manjadi paratian awak. Ko kajian dasar yang mesti awak paratian. Tuntuang awak nan lah salalu baribadah, nan awak salat, tantu sasuai jo syaratnyo, sasuai jo rukun fardunyo. Ko fardu salat awak palajari tu. Nah, kini tentang syarat salat. Barangkali itu sajolah kajian awak pado pagi kini. Semoga iko bisa manjadi paratian awak. Salat awak manjadi sah, ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Fa'tabiru ya ulil absar, la'allakum turhamun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.